Peren District Iki Singram Bosti laga Government Middle School kude 100 students enrollment ase, tate khali panchta teachers para hi chuli ase. Department of School Education para itu saal laga March moina te rationalization exercise undertake kuria piche te bi koi kena jani paishe. Iki Singram Students Union, Iki Singram Village Council, School Management Committee aru Parent Teachers Association para joint statement dishe Tuesday din aru janaishe teachers transfer kuria aru GMS te teaching faculty komti hua opor Education Department ke corrective measures lobi kushe. Aru janaishe GMS Iki Singram to khali ekta middle school level ase, kintu center te upgrade hui kena ase aru upgradation hua hisab te itu to bhal sign nahoi progress nimite, aru itu para students ke teaching learners process bi bishi digdari anibo koi kena jani paishe. Organization para concerned department ke science aru social science teachers redeploy kuribi kuishe, iku delay nathaki kena. Organization aru kuishe department para students aru community ke dhyan di rakhi kena VEC Act 2002 laga hisab te bishi teachers redeploy nakuria tak no objection certificate issue nakuribi kuishe. Organization aru janaishe student community to bishi opportunities para bandi kena ase aru quality education bi lobo napari kena ase koi kena jani paishe. Peren District Iki Singram Bosti laga Government Middle School kude 100 students enrollment ase, tate khali panchta teachers para hi chuli ase. Department of School Education para itu saal laga March moina te rationalization exercise undertake kuria piche te bi koi kena jani paishe. Iki Singram Students Union, Iki Singram Village Council, School Management Committee aru Parent Teachers Association para joint statement dishe Tuesday din aru janaishe teachers transfer kuria aru GMS te teaching faculty komti hua opor Education Department ke corrective measures lobi kushe. Aru janaishe GMS Iki Singram to khali ekta middle school level ase, kintu center te upgrade hui kena ase aru upgradation hua hisab te itu to bhal sign nahoi progress nimite, aru itu para students ke teaching learners process bi bishi digdari anibo koi kena jani paishe. Organization para concerned department ke science aru social science teachers redeploy kuribi kuishe, iku delay nathaki kena. Organization aru kuishe department para students aru community ke dhyan di rakhi kena VEC Act 2002 laga hisab te bishi teachers redeploy nakuria tak no objection certificate issue nakuribi kuishe. Organization aru janaishe student community to bishi opportunities para bandi kena ase aru quality education bi lobo napari kena ase koi kena jani paishe. Peren District Iki Singram Bosti laga Government Middle School kude 100 students enrollment ase, tate khali panchta teachers para hi chuli ase. Department of School Education para itu saal laga March moina te rationalization exercise undertake kuria piche te bi koi kena jani paishe. Iki Singram Students Union, Iki Singram Village Council, School Management Committee aru Parent Teachers Association para joint statement dishe Tuesday din aru janaishe teachers transfer kuria aru GMS te teaching faculty komti hua opor Education Department ke corrective measures lobi kushe. Aru janaishe GMS Iki Singram to khali ekta middle school level ase, kintu center te upgrade hui kena ase aru upgradation hua hisab te itu to bhal sign nahoi progress nimite, aru itu para students ke teaching learners process bi bishi digdari anibo koi kena jani paishe. Organization para concerned department ke science aru social science teachers redeploy kuribi kuishe, iku delay nathaki kena. Organization aru kuishe department para students aru community ke dhyan di rakhi kena VEC Act 2002 laga hisab te bishi teachers redeploy nakuria tak no objection certificate issue nakuribi kuishe. Organization aru janaishe student community to bishi opportunities para bandi kena ase aru quality education bi lobo napari kena ase koi kena jani paishe. Motion, top JEE and NEET Coaching Institute of Kota, is now in Dimapur. Faculty, study materials and test series from Kota directly. Now students from Nagaland can raise their preparation level right here in Dimapur. Admissions open now.